Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иджыблагъэ иригъэкӏуэкӏащ Усэпсэ зыфӏища хэгъэгу зэпеуэр. Зэхьэзэхуэм кърихьэлӏат адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ езыгъаджэхэри, пэщӏэдзэ классхэм щӏэс цӏыкӏухэри, адэ-анэхэри, адэшхуэ-анэшхуэхэри. Усэ зэпеуэ лӏэужьыгъуэу екӏуэкӏым аращ къазэрыщхьэщыкӏыр мы зэхыхьэгъуэри. Зи гугъу тщӏа псори зэгъусэу утыкум къыздихьэрт. А зы усэм и купщӏэм дэтхэнэри ирипсэууэ къызэдагъэщӏыжу. Зэпеуэм къыхыхьа сабийм я бжыгъэр къалъытэри, ар махуитӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏащ. Япэ зэхыхьэгъуэм хэтахэщ япэ, етӏуанэ классхэм щӏэс цӏыкӏухэр. Етӏуанэ зэхыхьэгъуэм къекӏуэлӏар ещанэ, еплӏанэ классхэм щӏэс ныбжьыщӏэхэращ. А зэпеуэм щыщ теплъэгъуэхэр фи пащхьэ идолъхьэ. Уи джабэ нэкӏухэм дыгъэр къыщопс, Гуащэ и псынэр уи зэнзэныпсщ, Уи деж къыщожьэр куэдым я къуэпсыр, Уи хъыбарыфхэр жыжьэ нахьэс. Уи деж къыщожьэр куэдым я къуэпсыр, Уи хъыбарыфхэр жыжьэ нахьэс. Къуажэ дахащэу си Къулъкъужын, Абзыуэн хьэблэр хэт езгъэщхьын? Хабзэ нэмыскӏэ цӏыхугъэ пэжкӏэ Си адэжь лъапсэр зым пэзмыщӏын. Мыр си нанэщ, си псэм хуэдэщ, къуажэ псом сабийуэ дэсым я гъэсакӏуэщ, сабий садым и унафэщӏщ. Си пхъущ цӏыкӏу, си псэм хуэдэ, си фӏэрафӏэ, си щӏыкӏафӏэ, Уэ си гъащӏэр богъэдахэ, дыгъэ нурым узогъэщхьыр, дыгъэ шыркӏэ сэ сыноджэ, нанэ и псэ, насыпыфӏэ Тхьэм утхуищӏ. Мыр си мамэщ, дахэщ, пэжкъэ, мами егъэджакӏуэщ. Си шыпхъу цӏыкӏу Дарини щхьэ баринэ хъужу схуохъур сытым дежи гъусэ. Си шыпхъу цӏыкӏур усэпсэщ, си шыпхъу цӏыкӏур уэрэдусщ, ар сэ къызодаӏуэр. Ар иджыри дэрбзэр ӏэзэщ, гуащэм хуед бостей. Си шыпхъу цӏыкӏур гуфӏэщауэ и нэ пӏащэм нур къыщӏех. Иӏэт, си хъыджэбз цӏыкӏу, нобэ къытхуекӏуэлӏа псоми, ди къуажэ дахащэу ди Къулъкъужын къыщегъэблагъэт Афӏэунэ Лиуан и ӏэдакъэщӏэкӏ хьэлэмэт Хэмыхъуэ мыхъуратӏ усэмкӏэ. Хэт фӏы дыдэу зымылъагъур къуажэ зыщалъхуар? Къулъкъужын дахагъкӏэ хуэдэ теткъым дуней псом. Диӏэщ уафэ, дыгъэ, мазэ, вагъуэ шыр цӏыкӏу къом. Диӏэщ ӏуащхьэ, цӏыкӏу джэгупӏэ, къежэх умыщхьэх. Диӏэщ губгъуэ, ӏэщ гъэхъупӏэ, мор ди псыежэхщ. Пхуожэ къуажэ курыкупсэм, ушэу йожэбзэх. Месри мэз дэ цӏыкӏухэр пызу, ар зэрыхъу плъагъунщ, ди мэкъупӏи хэзщ мэракӏуэ, къакӏуи къэтщыпынщ. Къэлъэбакъуэ, къэжэрыжэ, укъызэрысын, Бзаджэ пфӏэщӏмэ ди Хьэмыщэ, къаджи ублэсшынщ. Дзапэ уэрэд джэдхэм жаӏэ, къакъэ къакӏэцӏынщ. Мис а къакъэр къакъэжьапхъэ нанэ едгъэщӏынщ. Зызэпишу дахэу ӏуэуэ, диӏэщ адакъэпщ, зигъэбырыбрэ зигъэплӏабгъуэу хэти зыхуегъэпщ, зигъэцыджрэ къэцыджыжу цыкъ-цыкъ. жиӏэу къэуджыжу, мисри гуэгушыхъу, зыр зым етэмакъкӏэуэжу, адакъэпщымрэ абырэ зызыхуагъэлӏыхъу. Хэт фӏы дыдэу зымылъагъур къуажэ зыщалъхуар? Зи адыгэ дадэ, нанэ, зи адыгэ адэ-анэ сакъыу тщхьэщытар? Шэми шхуми дезмыгъэсу, я ӏэр щабэу къытлъэӏэсу гъуэгу къыдэзытар? Зи адыгэ куэбжэ, пщӏантӏэ, хадэ, унэ, жьэгу, къакъэ пщӏыпщӏу пкӏатэлъатэу цӏыкӏухэр зыщыджэгу. Плъэгъуа хадэ щхъуэкӏэплъыкӏэ, хадэхэкӏыр изщ, хадэхэкӏ зэращӏэ щӏыкӏэм нанэ хуэӏэижьщ. Къэфшхыт мыдэ щхъэрыб, санэ. Хэт къыфпиубыдын? Щхъэрыбейм тетщ папцӏэу банэ, фысакъ, къыфхэуэнщ. Ди жыг къомри сыт и уасэ? Фыкъызэрысын! Мыӏэрыси, кхъужьӏэрыси дызэгъусэу тшхынщ. Ди хадапхэм псынэ цӏыкӏуи и гум къогуфӏыкӏ. Мис а псынэм пэгъунэгъуу бложри Къулъкъужын. И псыпсыпэм зыкъытщихъуэу зыкъыщыдгъэпскӏынщ. Къеблэгъапэ, удигуапэщ, укъызэрысын, жьым зэрихуэ хы толъкъуну щхъуантӏэ Къулъкъужын. Щыплъагъу псори ӏэфӏрэ фоуэ уи гум къинэжынщ. Махуэр уейщи зызэпихум, хуарзэу уэсыр кърехьэкӏ. Къуакӏи тафи къимыгъанэу, джыбыл хужьыр кърешэкӏ. Зэман кӏэщӏкӏэ борэнышхуэм дуней псори игъэщтащ. Тафэм хуэфӏу мыл ӏув пхъафэр нэр тепщӏыпщӏэу трилъхьащ. Гущӏэгъуншэу а щӏымахуэр хунэмысхэм топщыхьыф. А тхьэмыщкӏэм я пкъы хейхэм мыл ӏув джани щетӏэгъэф. Борэнышхуэр хуащӏа гупым я бжэщхьэӏум щыфийт, е уэсукхъуэ бей-сэрейхэм жьыкӏэрахъуэм дихьэфынт. Уэс ӏумылхэр, жьы борэнхэр бейм я дежкӏэ дыхьэшхэнщ, шагъдийхэр къыдагъафэу а жьы фийхэр яджэгуэнщ. Пщӏэуэ пӏэрэ борэнышхуэм хэт жьуджалэу иубыдар, дунеишхуэм и борэным щымышынэу къэтэджар? Фыз быныбэщ, илъ тутнакъым, щӏэупщӏэну гъуэгу техьащ, дыщэ дамэу зиусхьэнхэм я суд унэм хуигъэзащ. Дуней псори толъкъун хъуащи, фыз лъэс пцӏанэр ныхосыхь, и щхьэц тӏэкӏур мыл щыгъэхукӏэ зэщӏэблащи и псэр ехь. Сабий цӏыкӏухэм я хъыбарыр лӏым хуихьыну йопӏэщӏэкӏ, ар илъагъум бэлыхь псори щхьэщыкӏыну и гум къокӏ. Зиусхьэнхэм я суд бжэӏум мывэ сыныр ӏууващ, нэхущ вагъуэу щхъуантӏауэ тэлай куэдкӏэ ар ӏутащ. Зы тэлайкӏэ дэп жьэражьэу дыщэ дамэр къыщӏэкӏащ, джатэ ӏэпщэр иришэхри пащӏэжьитӏыр иӏуэнтӏащ. Тутын ӏугъуэ къыжьэдихыу, щхьэгум пшагъуэу щокӏэрахъуэ, хъуэнэ бзаджэу къыжьэдэкӏыр фыз тхьэмыщкӏэр зэфӏегъапщхьэ. Тетщ бжэщхьэӏум, хьэм улъыхъуэм, хьэхэм я кхъэм щӏатӏэжащ. Мазитӏ хъуащи большевикыу, а уи лӏыжьыр щӏавэжащ. Асыхьэтым нэ пӏащитӏым Уэфу нэпсхэр къыщӏэхуащ. ӏумыл щыгъэу нэбжьыц кӏыхьым кӏэрыщӏахэр къэткӏужащ. Щхьэщэ ищӏу фыз тхьэмыщкӏэм и хьэдащхьэм ныщӏолъэӏу. Хьэщхьэрыӏуэу дыщэ дамэм псалъэ фӏейкӏэ макъ егъэӏу. Большевикхэр дэ дукӏыхукӏэ хьэдэ ттыжу дыкъэса? Нэмысыншэ, текӏ си гъуэгум, хьэдэ лъыхъуэ сэ сыхъуа? Жиӏэу, папщэу, ину бакъуэу, дыщэ дамэр ежьэжащ, жэуап бзаджэм зыщигуауэ, фызыр гъуэхуу ӏукӏыжащ. Псоми сэлам гуапэ фызохэ. Сэ иджысту зы усэ цӏыкӏу вжесӏэнущи, сэ сыкъыздикӏа къуажэр къафщӏэ. Дэ ар хэтсэри зыкъомрэ зиудыгъуауэ щӏым щӏэлъащ. Гъатхэ дыгъэ едзыгъэпсӏэ щӏыгулъ щӏыӏур къигъэплъащ. Мис итӏанэщ ди кӏэртӏофыр къикӏыкӏащ, тхьэмпэ цӏыкӏухэм загъэтӏеу щӏым зэдэу къыхэкӏащ. Дэщ тхьэмахуэ ар дыпщӏащ, хъуащ щӏэтхъуэжащ, щӏыгулъ щӏыӏуу тӏу щӏэтхъуэжащ. Нэр тепщӏыпщӏэу, нэр теплъызэу, зэмыфэгъуи гъэгъэжащ, щӏым вагъуэби къыхэплъащ. Ди кӏэртӏофри тхуебэгъуащ, кӏэртӏофыщӏэ жьэрыкуей нанэ тхуещӏ, фыкъэс ди деж. Къэфщӏа хъун сыкъыздикӏа къуажэр? Зэхэтхкъым, зэхэтхкъым. Пэж дыдэщ. Дэ ди Сэрмакъыр инщ, дахэщ. Ауэ сэ иджыри зы усэ цӏыкӏу вжесӏэнущ Афӏэунэ Лиуан итхауэ. Си чыц цӏыкӏур, си чыц цӏыкӏур, си чыц цӏыкӏур, хъуэрэфабзэщ, натӏэфэфӏщ, удз гъэщхъуантӏэу къызэрыкӏрэ, имыдэ ишхыну мэхъу, къызэрыкӏрэ ещӏ щыгъажэ, джэдми, къазми яхуолъ, зэ щӏихьамэ къимыгъазэу, псыӏэрышэм зэпролъ. Си чыц цӏыкӏур, си гъэфӏэныр, къуэш цӏыкӏу хуэдэу къыздоджэгу. И фӏэфӏщ бжьэфкӏэ шей ефэныр, уеблэмэ ар йошхыкӏ си ӏэгу. Ауэ чыцым зы хьэл мыгъуэ хэлъщ, куэдрэ сигу хегъэщӏ, хадэм мажэ хуит зэрыхъуу, ди жыг цӏыкӏухэр тфӏеухъуэнкӏ. Фиӏэ фэ апхуэдэ чыц цӏыкӏу? Дэтхэнэ сабийми и унагъуэми егъэлеяуэ узыӏэпызышэ дахагъ куэд ягъэлъэгъуащ зым адрейр емыщхьу. Лэжьыгъэшхуи къаруушхуи дэтхэнэ лъэныкъуэми зэрыхалъхьар нэрылъагъут. Къэпщытакӏуэхэм дежкӏэ тынштэкъым фӏым я фӏыжыр къыхэхыныр. Ауэ зэпеуэ щыхъукӏэ къыхэпэжыкӏхэри къыхэжаныкӏхэри щыӏэщ. Апхуэдэу езанэ, етӏуанэ классхэм щеджэхэу япэ увыпӏэр хуагъэфэщащ Афӏэунэ Арнеллэ, етӏуанэр Ахъуэхъу Камилэ, ещанэр Урысмамбэт Алихъан. Мы илъэсыр театрым и гъэу зэрыщытыр къэтлъытэри, Кӏыщокъуэ Алим и Бажэпшынэ щыщ пычыгъуэ фи пащхьэ нитлъхьэну мурад тщӏащ. Зыгъэзащӏэр Андемыр Рузанэщ, дэӏэпыкъур и дэлъху Алимщ. Бажэ цӏыкӏур тӏэкӏуи шынэу мэз гъуэгужьым нигъэзат, щӏакӏуэ фӏыцӏэ, ӏэпэпшынэ гъуэгум телъу ныхуэзат. Щтэӏэщтаблэу ар йокӏуалӏэ, щӏакӏуэ къещтэ, жыгым фӏедзэ, пшынэр къещтэ, и кӏэр делъэ. Мэлыц фӏыцӏэу щӏакӏуэ щӏакӏуэ, щӏакӏуэ фӏыцӏэ хъу сэбэп. Уэ узейри дауи щӏакӏуэщ, сыт уэ щӏакӏуэм и жэуап? Бажэр тафэм щытӏысауэ, пшынэуэкӏэ зрегъащӏэ, ар ӏэщӏагъэм емысауэ къехъулӏэну ныхуопӏащӏэ. Ӏэпэпшынэ бажэр йосэ, мыщэжь гуэр яныхуозэ, мэжэщӏалэ мыщэ закъуэу фэндыжь гъурыр илъщ и щӏыб, пщащэу хэлъыр закъуэтӏакъуэу пхъэщхьэмыщхьэхэр къещып. Щхьэ мэз ӏувыр зэпыбупщӏу уэ мыбыкӏэ укъэкӏуа? Жиӏэу бажэр ныщӏоупщӏэ, езы бажэр сыт къикӏуа? Сэ ауэ сытми сыкъэкӏуакъым, сомэжалӏэ, бажэжь цӏыкӏу. Мэз ӏэтащхьэмэ уи закъуэу къэпкӏухьыну сфӏэемыкӏу. емыкӏущ, жиӏэу бажэр йодэхащӏэ, Мэжалӏэ ныптезгъэунщ, Умэжалӏэ пшынэ макъыр, сэбэпышхуэ къыпхуэхъунщ, Сыпкӏэӏунщи бажэ макъыр, зэрыдахэри плъагъунщ, жиӏэу бажэр тӏэкӏуи шынэу, а бэлацэм бгъэдыхьащ, йоплъ мыщэжь зи ӏэпэпшынэм, мызэ-мытӏэуи мэхущхьэ. Уэху, уэху, уэ уи пшынэ сэ си ӏуэху, сэ лы фахэм сыщӏохъуэпс, зэрызмышхрэ мэхъу илъэс. Жеӏэ Мыщэ, тесщ гъущэм, лы гъэвыныр фи хабзэшхуэщ, пэжщ, фи лъэпкъыу фыщыкӏащ. Сэ сыхъуащи пшынауэшхуэ, лы пшэр защӏэр сигу щыкӏащ. Мис а жыпӏэрщ сэ схуэмыхьыр, дэнэ къипхрэ уэ лы пшэр, хэт мэлылхэр уэ къозытыр? Жаӏэу тӏури мэуэршэр. Си пхъум, си къуэм ӏэгум еуэу, ӏэпэпшынэ сызэреуэу, куэд къысхуокӏуэ сэри хьэщӏэу, къакӏуэм хэткъым зы ӏэнэщӏэу, пшынауапщӏэу къахьыр ӏэджэ, лы пшэр защӏэщ сигу щыкӏащ, хуит сыгъэщӏи тӏэкӏу сегъауэ, пхузэфӏэкӏым зэ дэлъей, щремыӏэ зы ӏэгуауэ, Къытелъадэ Ислъэмей, бэлацэжьыр къытехьауэ, хетӏэ хесэ Ислъэмей, и гум пшынэ ирихьауэ, мэзым мыщэр щыдолъей, бажэр йоуэ Ислъэмей. ӏэпэпшынэ маджэ, ӏэджи къызогъэкӏ, си мыщэжьыр бзаджэ, къомыгъанэ блэкӏ, цым, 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 ӏэджи къызогъэкӏ, цым, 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 къомыгъанэ блэкӏ, уэ лъэбыцэ къуацэ, мыщэ лъэбыцэжь, къыпкӏэрыхур бацэ, емынэ унэжь, цым, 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 мыщэ лъэбыцэжь, цым, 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 емынэ унэжь, си пшынауэ макъыр псом зэхырех, еуэ, еуэ лъакъуэм, мыщэ напэтех, цым, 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 псом зэхырех, цым, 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 мыщэ напэтех. Хьэпшып жьгъейкӏэ еджэу мин, щащэу щыӏэщ тыкуэн ин. Гъуэтыгъуейщ абы щӏэмылъ, гъуэтыгъуейщ абы хэмылъ. ӏэдэ, уадэ, джыдэ, къэп, фӏанэ, пхъэху, ӏункӏыбзэ къэп. Сытри мыбы щыбгъуэтынущ, псори сэбэп къыпхуэхъунущ. Зэгуэр къуажэр зэгъэжауэ, цӏыкӏуи ини жеижауэ, тыкуэнхъумэр щыщхьэукъуэм щӏадзэ ахэм зэныкъуэкъуу. Сыт дэ жьгъейуэ дыщӏалъытэр ди тыкуэным къакӏуэ псом? Дэ щыхуейм дыкъамыгъуэтым, иреплъыжыт зэрыпсэум. Жаӏэу зыжьэу мис апхуэдэу хьэпшып псом зыкъратӏащ, жьгъейкӏэ къеджэу зым имыдэу хьэлэбэлыкъ къаӏэтащ. Сыт сэ жьгъейуэ сыщӏалъытэр? Дыдым пхъэбгъум зыкъисащ. Сыт сэ жьгъейуэ сыщӏалъытэр? Гъущӏ ӏунэм зыкърисащ. Сэрыншауэ мэкъуэргъынэ прауӏущ. Сыхэмыту мэкъуэргъынэ щраращти иреплъыж. Шэмэджышхуэм зегъэщӏагъуэ, ежьужыр абы гуахъуэр. Сыхэмыту пхъэ зэгуахрэ? Пхъэхым и дзэ зэрегъэшх. Джыдэм и щхьэр къыкъуегъэж. Лӏыгъэ зиӏэм сримыӏэу кърешэжыт зы мэкъугу. Мес щӏэп кӏапсэм ахэр жиӏэу зишыхьауэ илъщ утыку. Сэ фэр нэхърэ сынэхъыкӏэ е нэхъыкӏэ сызыщӏар? Щыщӏэр игу иримыхьэкӏыу бийм наӏуэ зыкъищӏащ. Екӏуэкӏынти а зэдауэр, щхьэж игу щыщӏэр иӏуэтэху. Ауэ вагъуэхэр бзэхауэ ямыщӏэхэу мэщыр нэху. ӏуах тыкуэн и ӏуэхугъуэм мес щэхуакӏуэхэр къэсащ, хьэпшып жьгъей зэмылӏэужьыгъуэу псоми зыхуейр ялъысащ. Е гъущӏ ӏуни пхъэпси дадэм, ахэр абы ищэхуащ, кӏэпкъым дэлъу зыдихь уадэм быдэу иджы зиущэхуащ. Ищэхуащ шэмэджым мэкъуауэм щӏоуӏукӏи еуэ мэкъу. Зыщэхуар зикӏ къемыгуауэм къытенэнкъым абы хьэкъ. Жэз тасышхуэ ехьри нанэ, кхъуафэжьейуэ къыпфӏэщӏынщ. Къуэрылъху цӏыкӏухэм абы пцӏанэу шопэ-шопэ къыщащӏынщ. Жьгъейкӏэ къеджэу ямыдэу хьэпшып къому тхьэусыхар. Щхьэж и занщӏэкӏэ апхуэдэу къуажэ псом зэбграхащ. Ямыӏэжу гукъеуэ, ягурэ я щхьэрэ зэтелъщ. Сэбэп хъумэ, зыри жьгъейкъым, псоми ӏуэху гуэр къапэщылъщ. Аделинэ Мыгъринэ, Аделинэ хъыджэбзыфӏщ. Мыгъыринэм къыщымынэу, ӏуэху ищӏэну хуабжьу фӏэфӏщ. Нанэ пщафӏэм доӏэпыкъур, унэ лъэгури къыхуолъэс. Илъэщӏам абы хьэкъущыкъур мэхъур къабзэ, хуэдэу уэс. Зыхуегъасэр ӏэджэм пасэу, къафэу хуежьэм хуэдэщ жьым. Хуэшэрыуэщ и бзэр псоми, къыкӏэрыхукъым тхэнкӏи зым. Жаӏэр цӏыкӏуу ар итӏани, цӏыкӏум зыри хуэмыщӏэф. Сэ седжамэ, Адалинэ, хадэ цӏыкӏури епщӏэф. Сэ си нанэ ӏуэхукӏэ ӏэзэ, ӏуэхуу щыӏэ зи фэ дэкӏ. Жаӏэ, уэ сынощхьыркъабзэ, унэ сэри сагъэпхъэнкӏ. Зэми гуащэм сыхуопщафӏэ, ӏэфӏу ар сэ дызошхыж. Нани къаплъэурэ мэгуфӏэ, ӏэнэр къабзэу ӏузохыж. Нанэ щӏыгъуу содэ, собзэ, дызоӏулӏэ, дызодыж, пӏастэ дахэ здыс си хабзэ, ету екӏуу тызодзэж. Нанэ ищӏэу хъуар дызощӏэ, дызэпоуэ, дыздолажьэ, софэ, ауэ зыхуэмыщӏэ, ар цӏыкӏуӏуэм хэт и лажьэр? ӏуащхьэмахуэ жьакӏэщӏ хъужу Кавказ къуршым къыщхьэщытщ, и дахагъэм уемыплъыфу жьыр къыпеубыд. Къэбэрдейм дунейм теткъым зы щӏыналъи, Къэбэрдейм къыпэувын, и дахагъкӏи, и къабзагъкӏи абы къытекӏуэн. Жьыр щыкъабзэщ, псыр щыхущхъуэщ, ар бгы лъапэхэм къыщӏож, езыр мэзым зигъэнащи, жыг абрагъуэхэр къыщокӏ. Удз гъэгъа абы къыщыкӏым щӏэи гъуни имыӏэж. Сэ усакӏуэу сыщытамэ, уэрэд ӏэджи пхуэзусынт. Сыщӏалъхуа сэ си щӏыналъэщ, семызэшуи згъэбжьыфӏэнт. Усэм псэ хэзылъхьэр ар сабий дыгъэщыгъэхэр арауэ зэрыщытыр щынаӏуэт зэпеуэм. А псэр къыӏузыгъакӏэр унагъуэрщ. Шэч хэлъкъым, а къэгъэщӏыгъэ дахэм кърихьэлӏа псори итхьэкъуащ. Зэпеуэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ пэщӏэдзэ классхэм щеджэхэм адыгэбзэм я бзэр хуэкъутауэ къэгъэхъуным, цӏыкӏухэр адыгэ усакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм дегъэхьэхыным, сабийр и унагъуэм нэхъри пэгъунэгъу щӏыным, пэщӏэдзэ классхэм щӏэсхэм я зэфӏэкӏыр зыхуэдизыр къэлъытэным. Чы щӏыкӏэ къомыгъэшар бжэгъу хъуа нэужь къыпхуэгъэшыжынукъым, жи адыгэ псалъэжьым. Куэдрэ дригъуэзэн хуей мэхъу мыбы щӏэлъ купщӏэм. Сабийуэщ абы бзэр къыщищтэр, щыпхуэгъасэр, адыгэ щэнхабзэр къыщыпхуегъащтэр. Унагъуэр, сабийр, егъэджакӏуэр зэкъуэувэмэ, абы лъэщагъышхуэ къалъыкъуэкӏынущ. Бзэр, хабзэр, гъэсэныгъэр сабийм бгъэдэлъхьэн хуейщ цӏыкӏу щӏыкӏэ.